Etia aji laga khobor tu le janai di ase. Poila ase, moi la CM Rio pra koi ase ki former Special Director of Intelligence Bureau A K Mishra aro NSCN IM laga leadership takhan kotha kuria piche te Sena Kharma tu le etia tu le NSCN IM khan logote Delhi te aro mati ase na ase, etu talks tu le continue kuribole karne eneka koi ase. Moi la CM Rio pra koi ase ki Union Home Minister Amit Shah pra tu le tai aro Assam laga Chief Minister Himanta Biswa Sarma tai jon logote Naga political groups khan sob ekta jaga te anibole aro tahan understanding kuri dibole karne tai jon ke etu khang tu le dishe eneka koi ase. Jaldi hi etu pra tu le moikhan Naga political solution tu le pai jabo. Aro development tu hoile aro peace tu hoile moikhan Nagaland te jaldi anibole nimite eneka Home Minister Amit Shah pra tai jon logote bi eneka koishe eneka koi ase. Biswas kuri ase ki Naga political groups khan sob manu ekta te ahibo aro jaldi moikhan ki right ase etu pabole ase koina. Aro Niki Sumi led NSCN K khan tu hoile kineka takhan logote kotha kuribole ase na nai eneka koa time te moi la CM Rio pra koi ase ki A K Mishra tai khan tu hoile etu para look kuribole pare nai, hoile bi takhan bi etu keep in touch ase eneka ase, etu karne takhan ke bi jaldi hi kotha kuribole ase eneka koi ase. Rising People's Party khan pra state government khan logote koi ase shopping complex and parking plaza at Forest Colony Dimapur te thakela tu le operational kuri dibi, khuli dibi eneka koi ase. Tahan pra koa ase ki judi state government khan pra etu la complex tu privatize kuri dibo koile, private laga company khan logote ena di dibo koile, tahan pra against kuribo ena koise. Hoile bi etu laga bodli state government khan logote tahan pra demand kuri ase ki etu Naga manu business community logote etu memorandum of understanding sign kurina tahan ke dibi eneka koi ase. Hoile bi privatize nakuribi ena koise. Jakali moikhan la Chief Minister Neiphiu Rio pra tu le 47 Casio laser LED hybrid projectors khan tu le music institute khan logote dishe eneka koise. Aro etu NGOs khan logote dishe eneka koise. Ja hapta te moi apni ke bi koi dishe ki moikhan Nagaland laga government khan pra oil exploration tu hoile etu petroleum khan, petrol khan nishina etu mati te pra ola la tu etu explore kuribole karne etu bureaucratic level te pra kotha kuribole ase ena koishe. Etu laga opor te Lotha Ho khan pra Monday din te koi ase ki Lotha manu khan pra tu hoile takhan laga etu jurisdiction te tu hoile exploration na hoile extraction of petroleum na hoile natural gas khan tu hoile etu allowed na kuribo ena koa ase. Judi takhan pra unamended Nagaland Petroleum and Natural Gas Regulations and Rules 2012 hisab te pra kurishe koile eneka koi ase. Tahan pra koa ase, unless and until takhan pra NP and NGPR 2012 tu hoile amended kuri kena MOU sign na kura tak tu hoile etu takhan la jate tu etu kam tu hoile chulibole na dibo eneka koi ase. Jakali Monday din te India laga Defence Research and Development Organizations khan pra ekta successfully Akash Prime missile tu hoile carry out kuribole parishe ena koise. Etu India manu pra hi khud bana laga missile ase. PM Narendra Modi pra Vision tu hoile 35 nishina kishim kishim khan tu hoile tai pra etu launch kuri dishe ena koise. Kuntu tu hoile ajikali climate change hua laga te bi olabole pare laga ase ena koise. Sun bishi marile bi climate change hoi kena eneka barish bishi girile bi etu sob te pare laga hisab te pra launch kuri dishe eneka koi ase. US laga influential Republican lawmaker pra koi ase ki United States tu hoile India logote relationship tu hoile majbut banabo lage ena koise. China ke sabole karne aro Taliban khan ke check kuri thakibole nimite eneka koi ase. Assam bacha pra China ke bi etu eki logote mili kena fight kuribole nimite eneka koi ase. Kile hoile China aro India tu bishi osor ase etu karne India laga relationship bishi US bi lagi ase eneka koi ase. Aro Lieutenant General DB Pandey pra koi ase ki terrorist khan tu hoile Pakistan laga army khan laga modot loi kena India te khushi ase eneka koi ase. Pakistan laga army khan pra modot kurina India te khushi bole di ase eneka koi ase. Taiwan laga defence minister pra koi ase ki takhan China logote defend kuribole nimite China pra takhan ke overtake kuribole koshish kura laga te takhan rukhabole paribole nimite long range aro accurate weapons khan tu hoile banduk, guli eneka bishi khatarnak laga tu lagi ase eneka koi ase. Kile mane China khan tu hoile etia takhan logote bishi threaten di ase eneka koi ase, bishi bhoi khilai ase aro takhan pra overtake kuribole koshish kuri ase. Takhan pra etu karne extra defence spending tu hoile 8.69 billion dollars rakhishe ena koise aha 5 saal te, aro takhan eneka bishi majbut laga kinibo aro China logote dikhabo koa ase ki takhan nijor ekla protect kuribole pari ase koina. North Korea Kim Jong Un laga country pra tu hoile aro bi missile tu hoile launch kuria karne etu laga opor te US khan pra condemn kuri ase aro takhan ke koi ase ki tai log kotha kuribole lagi ase ena koi ase. Kile mane etu tu hoile takhan pra bishi bar UN Security Council resolutions tu hoile bia kuri ase ena koi ase aro North Korea laga neighbors khan tate thakia laga aro international community logote etu ekta threat ase eneka koi ase. Tamil Nadu laga police khan pra tahan laga state te char bar nahole charjun manu tu le kola kati dina ina morai dia piche te tahan pra ekta criminal khan tu le bisari bole shuru hoise na koise. 52 hours majot te pra tahan 3325 criminals khan tu le arrested kurise eneka koi ase. Gujarat laga Fisheries Minister pra jakali Monday din te Legislative Assembly te koi ase ki 509 fishermen aro 1141 boats khan tu le etu Pakistan laga custody te ase eneka koi ase. Etu khan majot te pra 244 fishermen khan tu le ja 2 sal pra thaki ase eneka koi ase. Tahan pra koa ase ki bishi bar 18 times nishina tu le tahan pra etu khan ke aro pathabole nimite India ke aro chari dibi koina likhise na koise, hoile bi etia tak bi tate hi ase na koise. Aro Haryana laga government khan pra tu le etu corona time te gutka laga aro pan masala khan etu khan tu le manufacture kuribole bi, banabole bi aro bikabole bi bon kurise. Etu tu le aro bi eneka continuously aha sal September tak bon kuri dise eneka koi ase. Aro Himachal Pradesh te trekkers khan kun khan etu jungle te bera, jaga khan sabole karne bera thaki, etu nishina duijon manu murise na ase aro 12 manu tu le etia tak phasi na ase na ase, Spiti Valley te ase na ase. Etu tu le bishi etu thanda hua karne, nahole etu over high te ja laga bemar pra ase eneka koi ase. Tahan etu rescue kuribole nimite 32 member rescue team tu le chalu kurina ase eneka koi ase. Aro etu tu le poila Thailand te etu bacha khan kuntu mati under te khusi kena bishi deri hua piche te rescue kurise, etu nishina ekta ase. Canada laga mine ola laga etu mati under te khundi na ki ki koila khan ki ki ola laga jaga te pra 39 workers khan tu le phasi kena ja Sunday din pra ase na koise. Hoile bi khobor janibole parise na koise ki etia tak kun bi jagam napai kena ase eneka koi ase, rescue tu le kuribole ase eneka koi ase. Aro the Election Commission of India pra aji Tuesday din te by polls tu le tinta Lok Sabha aro 30 assembly seats nimite 30th of October nimite announce kuri dishe koa tu apni ke etu bi janai di ase. Tahan pra koi ase ki etu tu le etu pandemic laga, flood aha laga, festivals laga, alag alag jaga te etu thanda hua laga problem hole etu khan sob sai piche te decision tu le luishe na koi ase. Kote lobole ase apni la knowledge karne janai di ase. Lok Sabha laga by polls tu hoile ekta seat each tu hoile Union Territory of Dadra and Nagar Haveli aro Daman and Diu te ase, aro Madhya Pradesh te ase, Himachal Pradesh te ase, aro assembly by elections khan tu hoile etu ekta ekta tu hoile etu khan laga constituency te thaki bole ase. Andhra Pradesh te ekta ase, Haryana te ase, Mizoram te ase, Maharashtra te ase, moikhan Nagaland te Shamator Chessore te ase, aro Telangana te ase. Aro duita duita tu hoile Karnataka te duita hobo, Bihar te duita hobo, Rajasthan te duita hobo. Aro tinta tinta kote hobo koile Himachal Pradesh te tinta, Meghalaya te tinta, Madhya Pradesh te tinta. Aro West Bengal te charta, aro Assam te panchta hobole ase koa tu apni ke etu bi janai di ase. Kheti kam kura manu khan laga leader Rakesh Tikait pra koi ase ki government khan laga next target tu hoile media houses khan ase na ase. Yani India te freedom of speech tu hoile nathaki dibole karne alag alag rules ani kena kheti kam kura manu khan nishina tahan ke bi dabai dibole ase. Etu karne etia eki logote join kuribi aro eki logot pra moikhan fight kuribo eneka hoi ase. Etu tu hoile maiki khan nimite ekta bishi dangor lesson learn kura laga ase. Chennai laga 23-year-old ekjon maiki pra tu hoile tai 8 moina pregnant thakishe na ase. 8 moina pra bacha thakishe. Hoile bi tai pra abort kuribole karne etu bacha ke phelabole nimite pill khai na ase na ase. Bacha phela laga pill tu hoile 8 moina time te kha tu ulta tai hi muri jaishe na ase. Hospital te lui ja laga bawaji bi tai tu hoile bachibole napari na murishe eneka koi ase. Etu karne kita bi doctor ke consult nakuri kena dawai tu hoile misha mishi nakhabo lage koa tu apni ke etu bi janai di ase. Aro Madhya Pradesh te khali etu lightning strike aha pra hi etu barish gira time te kuntu etu light nishina mari thaki eneka bishi jor pra etu hala kurina ena pra tu hoile no jon manu ke morai dishe eneka ase aro char jon manu jakham paishe eneka ase. Muria laga family khan logote 4 lakh 4 lakh tu hoile etu ex gratia tu hoile dibole karne government khan pra koishe eneka ase aro etu logote mon dukh tu hoile janai dishe. Etu tu hoile kiman tak hosa ase moikhan kobole napare hoile bi hosa hoile bi bishi chances ase. Kila mane hoishe koile Pakistan laga halat tu hoile etia bishi bia ase, moi apni ke poila bi koi dishe. Takhan laga PM thakia laga residence tak bi etu bhara te di kena rakhi ase. Aro economic tu hoile pura crash hoi kena ase, saman khan pura dam uthi kena ase. Etu karne takhan bishi dukh pai ase. To yate khobor hisab te janibole pari ase ki Pakistan te khali ekta peon laga post te tu hoile more than 15 lakh manu pra etu apply kurina ase eneka ase. Aro tate MPhil laga degree thakia khan tak bi apply kurina ase eneka koi ase. To yate takhan laga population tu hoile 22 crore nishina ase. To tate pra 15 lakh tu hoile bishi chances ase. Kila mane khobor hisab te janibole pari ase ki Itia Pakistan te educated people khan tu hoile likhia pura thik thak thakina job nathaki khan tu hoile 24% ase ena ase, out of 22 crore.